Bankada KHUNTO konsidera CNRT no Fretilin la iha seriedade atu hili komisáriu foun KAK. Liuhusi deklarasaun polítika iha plenária iha Parlamentu Nasionál Tersa ne'e, deputadu bankada KHUNTO Luis Roberto kestiona bankada asentu maioria parlamentár hanesan CNRT no Fretilin ne'ebé kontinua dada eleisaun ba komisáriu foun Komisaun Anti-Korrupsaun durante tinan ida resin ona. Ita hotu nu'udar povu maubere hodi haree no sai sasin ba Komisaun Anti-Korrupsaun ne'ebé enfrenta hela vokatória ba komisáriu KAK durante tinan ida ona tanba la iha konsensus ka la iha entendimentu husi partidu polítiku ne'ebé tuur iha uma fukun Parlamentu Nasionál ida-ne'e hodi eleje komisáriu. Enkuantu la'o komisáriu servisu prevensaun no kombate korrupsaun la la'o tanba tuir lei estabelesimentu KAK dehan katak komisáriu maka iha kompeténsia úniku atu deside no delega servisu ba sira parte investigasaun, prevensaun no kooperasaun. Ho ida-ne'e hamosu kestaun tuirmai ne'e, tanbasá maka iha uma fukun Parlamentu Nasionál ida-ne'e liuliu ba bankada hotu-hotu, liuliu ba bankada CNRT, bankada Fretilin, la iha seriedade no kapasidade atu hili komisáriu KAK? Será que ida iha ajenda seluk ruma karik? Ou karik iha mós vingansa polítika? Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo da Costa afirma, daudaun ne'e nia sei hato'o kestaun ba Konsellu Ministru relasiona ho bankada Fretilin ne'ebé prefere atu halo uluk alterasaun ba lei KAK nian. Informasaun ne'ebé ke aprezenta iha konferénsia líder bankada, ami hanoin katak horiseik ou ohin bele ajenda ona, nune'e ha'u hakarak resposta de'it ba señór deputadu hosi bankada KHUNTO nia deklarasaun polítika katak governu respeita lobby sira, tanba ne'e bankada sira-nian, ne'e soberanu, i kuandu la iha duni andamentu, tanba ne'e kompeténsia governu nian atu aprezenta kandidatu i eleisaun iha Parlamentu, ho situasaun ida segundu korrespondénsia ne'e mak sei la konsege iha andamentu, ha'u sei informa fali ba iha Konsellu Ministru liga ho pontu situasaun ba segundu korrespondénsia ne'e. Portantu, ami mós rejista hela komunikadu da imprensa ne'ebé ke bankada Fretilin halo horiseik kona-ba situasaun ida-ne'e mós, i tanba ba nia reuniaun Konsellu Ministru, ha'u hanesan reprezentante governu nian ne'e sei adianta mós pontu situasaun sira-ne'e ba Konsellu Ministru, hodi haree oinsá ita atu fó solusaun ba funsionamentu normál Komisaun Anti-Korrupsaun ninian, ba ne'ebé ke ba governu hakarak tenke preenxe vagu ida-ne'e mamuk ona tinan barak nia laran. Antes ne'e, Parlamentu Nasionál deside loron 5 fulan Marsu nu'udar loron eleisaun ba komisáriu KAK, maibé adia tanba deputadu sira-nia prezensa la preenxe kórum, nune'e Parlamentu Nasionál eskolla loron 19, Tersa ohin, maibé kontinua adia eleisaun refere. Rohimadia, Jaime dos Santos, GMN.